zawn sha, nye a prat mung salaw zawn sha, Madu e nang chyu sha, Madu nang hte rau rai nga yang, ngai kadai hpe kamhpa ra na, Madu e nang chyu sha, Madu Yesu e nang chyu sha. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni dinghta mungkan ga gaw jahtum maga de rai wa sai. Htum wa magang sai. Mungkan ga a ahkying aten madaw, jahtum maga rai wa sai. Hku hku ai, tsawra myit hku hku ai, malu masha hku hku ai, ahkying aten hku hku ai, asak aprat yawng hkra hte hpe yu wa shaloi, htum wa magang, mat wa magang, hkoi wa magang de du wa sai, tsawra nu wa ni e. Ning re ahkying ten hta, ya dai ni anhte asak hkrung nga ai dinghta mungkan ga ntsa hta, ahkying aten gade ram sha nang ngai naw asak hkrung na, tinang hkum hpe tinang san yu ga. 1 Petru laika daw kaba 4 daw kaji 7, 8 hta gaw, arai yawng mayawng htum mat wa na aten ni wa magang ra ai. Dai re majaw, nanhte myit su rai nga nna, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu. Mahkra hta n-ga, nanhte shada da tsawra ai myit makyit rawng nga mu. Kaning rai nme law, tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe magap ya lu ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga. Tsawra ai nu wa ni, arai yawng mayawng gaw htum mat wa na aten ni wa magang sai. Ning re aten hta kaning rai asak hkrung na rai, dai majaw, kasa Petru gaw kamsham ai ni hpe n-gun jaw da ai. Nanhte myit su rai nga mu. Myit su sumning sumnung sumdi, Karai Kasang a mungga hpe madat mara let nga na matu re. Hkye hkrang la hkrum sai ni a arawn alai, asak hkrung lam, akyang lailen hte maren myit su rai nga na matu aten rai sai. Dinghta mungkan ga myit n su ma sai. Akyang lailen ni hten za ma sai. Mungkan a arawn alai gaw dagraw ma sai. Mungkan a htung lailen gaw yawng hkra kanaw bang gumchyap kayau aja ma sai. Ning re ten hta kamsham ai ni myit su rai nga na matu re. Madu Yesu Hkristu bai woi la ai ten hta, Yesu Hkristu a nsam pru ai kamsham ai ni naw nga na kun? Yesu pyi tsun ai, ngai bai du ai ten hta ndai mungkan ga gaw ngai hpe kam ai gaw naw nga na kun? Yesu dai hku tsun ai. Dai majaw myit su rai nga mu. Kamsham ai ni zawn, hkye hkrang la hkrum sai ni re ngu nna na tsun ai ni, kamsham ai ni zawn, sak hkrung nga na matu grai ahkyak ai. Hpa majaw, mungkan ga gaw htum wa magang sai, mat wa magang sai, hkoi wa magang sai re. Mahkra hta n-ga, lam shagu hta, nanhte shada da tsawra makyit nga mu. Tsawra myit makyit nga mu. Tsawra myit makyit n ngang wa aten re. N lu tsawra wa aten re. Tsawra myit hku hku wa, tsawra myit htum wa, tsawra myit di wa, mat wa, htum wa, hten wa, za wa, ahkying aten. Dinghta ga hten run ai hten za ai hta, tsawra myit mung hten mat wa sai. Tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe magap da lu ai. Dai ni, tsawra myit hku hku mat wa, tsawra myit n nga mat wa majaw, shada da gumlang hkat ai, mara n lu magap hkat ai, Shada da nang shoi nang sha, mara shagun hkat, mara mu hkat, dai gaw ngai ngu ai lachyum, kaba wa sai lachyum re. Satan a myit masa, Satan a hpung dagu, ka-up wa ai aten rai sai. Tsawra myit hta grau kaba ai Satan a hten run hten za wa ai lam hpe ka-up wa ai ahkying aten rai wa sai law. Ya dai ni majan ni law law nga, kun dinghku ni hka pra ai, kun dinghku ni matsan mayan ya dai ni, jahkrai ma bawda ni law law byin wa, jahkrai ma lakawn ai law wa ai, matsan mayan law wa ai, kabai da hkrum ai ma ni law wa ai, hpa majaw ta? Tsawra myit nga mat wa majaw re. Dai majaw nanhte shada da tsawra myit makyit nga nga mu. Tsawra myit makyit nga nga mu. Grai ahkyak ai, tsawra ai wunpawng amyu sha ni, tsawra nu wa ni, ya dai ni majan byin taw ngu mung, kadai kadai shara, ngai manye shara, ngai du tai ra, ngai salang tai ra, ngai dung yang she, ngai dung yang she, ngai byin yang she, ngai dung ra ai, ngai ngu ai kaba wa lachyum re. Tsawra myit a malai, tsawra myit gaw mara yawng hpe magap kau ya ai. N lu magap wa, ning re lam ni yawng hkra gaw, jahtum daw a kumla tai wa sai, tsawra nu wa ni. Dai majaw, asak aprat htum wa magang sai. Mungkan na ahkying aten ladaw htum wa magang sai. Nye a asak hkrung lam mung htum wa magang sai. Ya dai ni, dai Madu Yesu Hkristu hta anhte htau li htau la, n nga n dum shami rai asak hkrung nga a kun? Akyu hpyi lam hta htau li htau la gaw anhte rai nga ga kun? Shing rai na, akyu hpyi na pyi n dum shami rai na, mungkan a htung lai, mungkan a arawn alai, mungkan a pyaw hpa lam hta kayau gumchyak nna, naw hkawm taw nga a kun? Nang ngai Hkristan wa, kaja wa hkye hkrang la hkrum sai kun? Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam lup makoi bai hkrung rawt ai Madu, dai Madu hte rau ngai mung si hkam sai, lup makoi sai, bai hkrung rawt wa Hkristu hte rau ngai hkrung rawt sai ngu ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju nang ngai kaja wa hkam la lu sai kun? N hkam la shu shi yang mung, dinghta ga gaw htum mat wa na re. N grin ai ngu nga jang gaw, grin ai ngu nga gaw re. N grin ai mungdan, n grin ai mungkan ga hta anhte nga taw nga ai. Myi hta dan dawng ai lam ni langai mung n grin ai. Grin ai lam gaw Karai Kasang sha re. Karai Kasang a mungdan re. Karai Kasang a mungdan shang lu na matu gaw, Karai Kasang hta, Hkristu hta shangai ra ai ni tai wa. Dai majaw, kamsham sai ni anhte rai timung, dai Madu hta htau li htau la rai let, shada da tsawra myit madun let, makyit nga nga na ahkying aten rai sai. Wenyi makam masham shajin nga na ahkying aten rai sai. Wenyi makam masham hta n dum shami rai nga ai ni mung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai sanghpaw de anhte shang wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dinghta mungkan ga gaw hten mat run mat wa hta, nang ngai n lawm u ga, anhte asak aprat, asak naw hkrung nga yang, dai Madu a grau htum ai chyeju hpe hkam la lu nna, dai Madu a yaw shada lam hpe chye na hkawn hkrang let, kamsham ai ni shada myit hkrum mangrin tsawra myit makyit nga nga let, matut na anhte asak hkrung lam du ahkyak ai ngu hpe, mungga kadun mi hte n-gun jaw mayu ai yawng hpe, yawt chyoi pra Wenyi Madu grau na jahtoi ya nga u ga law.